July thangnai sal kisa sakang langma chonai Bukhuk Kumari Debroma tini 16 Mandai Puling Purni TWF borong ni nogo birman klaijak nongmani bagai chobalaikha omo Isabel bare ardi block bai khobjak bisini Sri Hori Shorter kami thei thangjak Bukhuk Kumari ni 13 dino chobalaikha boma bodol tei o 13 din pandawo thangai chobakha 16 Mandai Puling Purni borong barang MDC Jitan Debroma tei TWF block president Kobita Debroma tei Isabel bare bisini chairman Sukumar Debromana khoboi nangnai soknai adong tei adong juk songbo haino chobalaikha joy karinai tongni sini mangpliwo Sini media kasno hamai maro ini 20 tarik 4 Maret 2024 ini sini MDC 16 Mandai Puling Purni sini MDC saji kene saitung nongbai bot ini tagi man bising tinyo sing tini map pakai Isabel bari be khobja parang ka Sri Hori Shorter parawo sini buku horoksa কয়েকদিন সাপ্তাহ সিনজানো ইয়াকারি থাংমানি পরে তিনি বিনি 13 দিন আন বাগै जों বনকি সামিসা বিনি নগনু খুঙ্গো সুবালানি হানি ফাইলাইজাক সিনি বুকুনি নগনু খুঙ্গো আবন বাগै সিনি অর তংকো जों MDC नो बाहाबाय मारो तामनिंगे ब बिनि बिसिं तैनो बतिनो फाइनानि को बिनो पान्दाव ब सुबा फाइना को बतिनि फाइमानिया बिनि नांगुमानि सामनि बागै बतिनि गुहाटियाव थांजा abon bagi bosno dagikha or phaina rok je man sak subala dihne inga sungje or tabu chinio ekhunti area ni boroyang thing salang thong je tongna leader ro jono kisamisa rolai ta NDC sar bosno ro ka or subanan bagi o suba thanile sab manja khana rokni ini manja kha Isabel bari ni bisini ga sini dara chairman dara Sukumar Debroma ga tabu manja khoroni no member sini phayung samor ngom hagen sini boroni manja kha bologni no sini buku rongini tayoroni bini logiwo tongo sini TWF dolok tini sinaro go bahike suba khangke buskang rogo norokni wan sumung subonani bagi tor I singoma hagen tini sini aso oma hagen song thangaya bo norong lukna media ni bisingte sini bukuk sonjana bo bahanya cancer bai lorai khai dong bini cancer bino toyo ga singa jagaro bo song subai lakha ga thanaye bo koyekdin song sini Santinagar bisi Bikromol son bisi ga tai Belbari bisi ro bo sini je sukte sini phandong ni tai pasnet song bari rong ni rangri jono kisa khanglai song adin ro bo song je sukte song subalai tongo ga baskango bo song ma hagen subai thangnai sini bubagrani nahar mongom hanyo song je sukte sini gri rong no no ro bari rok subalai di okolai ni sino sajak abon bisintang ni singom hakeno buskang bo singom hakeno subai thanglai ni je sukya saya hanya saya nognu kurogo nini sinimu ani sinimu ka angka 16 Mandai Puling Purni TWF ni block president Kobita Debroma tini buma bodol lengai TWF ni je buma bodol rok tini norok ni 13 din pandawo subana phaimani tamo ko kesar mungsongai borokna Subamani bagai pelakon sampai nini bumungke nengke busajung nuklayu na o kami ni bumungke bolok he Belbari bolok dah